Estoy en bronce, eso lo sé. Me tocan muchos troles y muchos main vein. Y yo que siempre gano mi lane, debería estar en diamante y no en bronce. Y no en bronce. Damn. Oh no sé qué tengo yo, que me toca control. Un bronce se me fue y DC usando a Ramos. Lo gankearon entre 3 y no vio que le avisé. Me dijo GGGC, DFK se fue. Un platino 5, en realidad es un bronce 5. Pero yo sé que algún día llegaré a diamante jugando con Garen AP. A Soraka de jungla que seguro te vas a encontrar. A todos siguiendo una kill en vez de todo retirar. Por eso es que de bronce no se escapa. Estoy en bronce, eso lo sé. Me tocan muchos troles y muchos main vein. Y yo que siempre gano mi lane, debería estar en diamante y no en bronce. Y no en bronce. Timo, Timo, Tenía un amigo plata, le dije arranca conmigo, lo invité a jugar a bronce, mi amigo se volvió loco, perdimos cada partida y mi amigo a bronce bajó. Tenía un amigo diamante, se hizo una cuenta Smurf, su cuenta le cayó en oro, se puso a jugar conmigo, nos tocaron muchos troles y a bronce 5 bajó. Si tú estás en bronce 5 solo debes de llorar, de la partida salen troles a los que debes cargar, te juro que por dentro soy diamante. jugando rank otra vez. Un tipo a mí me picó, me dijo soy Mayace y aún Garen él pidió. Estoy en bronce, eso lo sé. Me tocan muchos troles y muchos main vein. Y yo que siempre gano mi lane, debería estar en diamante y no en bronce. Y no en bronce. Timo, Timo.